ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅꯩ ꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯊꯕꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯛꯄ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯥꯏ ꯊꯕꯥ, ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ"꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅ? ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯐꯤꯁꯤ ꯁꯨꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" "ꯏꯃꯥ, ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯁꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ." "ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯨꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" "ꯏꯃꯥ, ꯃꯣꯏꯇꯥ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯦ ꯆꯥꯛ ꯉꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯡꯕꯅꯤ." "ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯤꯜꯁꯦ ꯄꯥꯈꯨꯝ ꯋꯥꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯖꯔꯒꯦ." "ꯏꯃꯥ, ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ, ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯔꯒꯦ." "ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯁꯛꯇꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯒ ꯐꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯤ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕꯤ ꯊꯔꯣꯗꯨ ꯊꯕꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯊꯔꯣ, ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯥꯎ, ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯣ ꯂꯥꯎ." "ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯔꯣ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯗꯥꯔꯤꯗ ꯐꯝꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ?" "ꯏꯆꯦ, ꯁꯤꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯗ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯧꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯍꯧꯔꯤ. ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯆꯦꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯄꯤꯁꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯣ? ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯇꯥꯃꯟꯗꯅ ꯅꯥꯀꯣꯡꯁꯤ ꯏ ꯇꯥꯗꯧꯔꯤ." "ꯍꯩ, ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯗꯅ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯥꯏ, ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯆꯠꯂꯤꯗꯣ? ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯡꯗꯅꯦ, ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯄꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯔꯣꯁꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯝꯗꯕꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯄꯤꯁꯛꯇꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯔꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯁꯣꯅꯥꯄꯨꯡꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯃꯩꯔꯥ ꯂꯥꯡꯕꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ, ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯄꯨꯡꯍꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯣꯕ꯫ ꯍꯥꯏ ꯊꯕꯥ, ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯛꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯍꯥꯏ ꯊꯕꯥ!" ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯊꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ, ꯑꯩ ꯂꯧꯁꯤꯟꯖꯒꯦ." "ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯥꯅꯒꯦ? ꯉꯜꯂꯤ ꯇꯨꯔꯤꯉꯩꯗꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯐꯕ ꯁꯥꯔꯤꯅꯦꯕ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯁꯛꯇꯣ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯕꯥ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯛꯇ ꯈꯨꯝꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯇꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏꯑꯣꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯆꯍꯤ ꯍꯦꯜꯂ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ "ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ, ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏꯗꯕꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯃꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯫ ꯂꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ?" "ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯕꯤ ꯏꯪꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯍꯩꯅꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯡꯅꯤꯡꯗꯅ ꯂꯥꯡꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯌꯥꯝꯕꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯣꯏꯗꯕꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯤꯠꯇ ꯏꯁꯨ ꯎꯅꯤꯡꯂꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯨ ꯄꯝꯕꯀꯥꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ." "ꯏꯃꯥ, ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯆꯥ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯇꯩꯃꯗ ꯉꯥꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯝꯅꯤ? ꯈꯟꯒꯦ ꯈꯟꯁꯅꯨ." ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯕꯥꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯥ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤꯗꯣ ꯐꯤꯖꯤꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ? ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ?" ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯆꯤꯗ ꯄꯂꯥꯡꯈꯣꯛꯇꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯐꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨ ꯊꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯊꯕꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯊꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯗꯦ?" "ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ." "ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯂꯕꯣ?" "ꯉꯥꯡꯗꯦꯗ." ꯊꯧꯕ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯡꯅ ꯍꯣꯡꯅ ꯊꯕꯥꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯔꯨꯅꯨ, ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯈꯪꯕꯤꯒꯗꯣꯏꯅꯣ?
nasa khangbada wari asi haina thaba mapungda khalami adubu magi awaba adu maithongdadi mami taramdi thaba sufi thupli do loiraga chakhumda chak thongba changkhirami namit adugi mathangi ayukta thawbagi masal thajado nupa mayumdagi taha laklami ima ima ho ima kai ta sakrabano khangdine ibema nang lakli bro hoi nama imadi maningda lekhibani nate nangbo sida chumna lakbro karai chatlubano sida chumna lakpanida asi haramlaga thajado phet haidolaga imungda changkhirami karino ne masina tawriba sibo hapta kangdana lakli sibo asi khana thabado pukrida ising sokko kumkhirami tanja aduda imungda thajaga pisakado launaba horaklami nate nangbo nane bukto phawba masam phoiba ngamdrabo haiba imana dinangse phana takpi tambi khibagum tawbani adubu yadre mine hena heisingli ima makhoigi imungdo ai leiba yamna hainade inembok ni tawriduna nongan ringaida kwak tawna hekta khongli naya nupaduna so imaga manano madi haloi silaklabani asitani hairiba asi haiduna thajado magi nupa mayumgi wari paring ni thariba madu taraga pisakna machanupida nupa mayumgi mikhaiga mapuroiba aduga punba yadanaba higaiwa ngaktani hairiba mama macha anina sanariba waridu thabana mapandagi tarami karino imana khalibu wakhalsibo migi imungru thugairaga imana karidano nungairiba sibo asi khana thaba ising pundo mokhangda yeblaga imungda changkhirami hai thaba wa haige ima aibu kawibro nasal se uti thongba chaninge hairi ne uti do khara hauna amukta thonglo hoi ima asi haiduna thaba do manengi kadagi thokhirami karino ima ge isangana khaliba sibo mina kari khane haibagi wakhan ka se khandraba kaino asi khana thaba do chak thonglami thabana chak thongba loirabada imung adugi mi khaida punna ikoi na phamduna chak charami thabadi mayamna chari do awat apa hapnaba haiduna nakalda chadabi leirami itai maso ima hoiga punna charodana ihanida mayamgi awat apa hapnaba ngihak lekhige ibunga masa nangsi ahi apa onthokna sakhre ma su charabadi horen awat apa di kanana hapni pelabane idi asi haiduna thembung chak to git namlaga charami aduga chaba loiraga makhut hamlaga thokhirami thawbana masina tawrishina mabuk pathalama jala khangde asi hairaga thawbado thawsada charami asumna mayamdo chaba loirabada makhut masa hamnaduna tumin thokhirami mayam chaba loirabada thabasu magi chakpu khamdu thangdoktuna chaba horami asumna matam khara haukhre thembungdo thangnaba khundagi phajabi kawbi nupi ama chelaklami imagi bunga nangbu matam khitadi lei thaba yadabro imungi oiriba phibam asida nangi lohong kai hongbada changadari basasiga ima aikhoigi imungse phibam yamna sokpasunati imana khalido aisu khangi imana napamda thaiba aduga isiena sidagi honba mayamdo yare khanbagini masi yengune mi sinaba yaba wa ngakta ngangladana asi haiduna pisakto ngangsinaraga imungda changkhirami mathangge ayukda ahal ani ahum chattuna paw haidokpa chatlami nupi mayumna sungan thilakpiu haiduna phajabibo changan thonglaga thindoknaba loisilami lesabisa nakhoina nanama loisinbiridubu loirabro loire inama phajabi nangsu loisinba loirabanina adombagi manakta ngihak changluro hoije asi haiduna phajabido thembungi kada changkhirami hai nakhoigi keri banina tawribadubu loidribro somda ahalsina chalasi hairine loire ima inaudo atombagi manakta changkhiye parpap thuna thokminaraklo asi haramlaga pisakto mapanda thokhirami asumna ahal kharaga loinana phajabido napi mayumda thindoklami numit adugi mathangge ayukta thabado wamanduna khara thengna hawgalami kari mauno khangde numina wato lomla kanda hawi imung manungi thabak mayamse kana laktana tawni khalino khangde thaba manim nangangliba mayamdo loina taribani adubu khumbadi khumlamde adugi mahut magi tawgadaba thabakto tomina tarami ima khara ngangladi yareba namau nupi so ngarang di thabak khara waba duda masado yahau khara thengki bagi wani
Ajuda imana wai oridubu karigino. Hare kaya da laina somni no yengune he. No muta mamagi sinthakta hangana khumdaba isasi ngasidi mama ingonda pautaka piselakta na tawrine. Karino imana haidubo aina haisida kari akabi yaukhrabage. Kaide. Asi haiduna pisakto isaw lang do na imungda changkhirami thawba magi mataw aduda magi nupida nungaitana yenglaklami. Thabasu magi nupagi miyeng khangladuna ayingba minaw ama nolaklami. Thaba adu loiraga chak thaganaba tawro. Ay ahlani ahumda unaruge. Hoy moita. Asi haiduna thaba lamta yuju thuna loisinaba hotnarami namit adugi nungthanda thajadu hathu mapamda laklami. Kaidawre nan amu hathu lakliba sina. Ima naya nupado chingda singjanba chatpada makhongdo singjangna yansile haiduna tahori sel kita piyo. Bisak majana kaptana laudana tawdo ubada khangba ngamda phijida kiriba seldo lauthoklaga pirami. Ima ai salukhige. Asi haiduna thaja hathu amu mayumda hankirami. Tawriba pumbadu thaba lona thongjindagi yenglami. Ima se kayada puksel piklibano. Aina ngasai ngari leibagi sel hangbadadi leitre haina khumlibani. Aduga ngari yaudabi alu kangmen metli haiduna aibu kayada thina chairiba. Asi khana thabagi mapungningda manembu yamna warawrami. Matamna sum haukhibana thembongi lohongbagi matamsu yoksilami. Tombina thaba ibema handagi matangsidadi nangsu khara waba tarine. Wadi daije aidi hadam harauribani. Adubudi kaino nateng pangbinaba ama lagtawrabanina masana tabani. Asi haiduna kabo khoidam namlibi maw mayamdo wawa nokminarami. Tanjadada pisakto hathu laklami. Hai thaba adaidana ya higatana lairagano. Imungda lokhaksagumna wai chaidana lehaurabani. Amta loisiliso chalo. Ohima. Asi haiduna thaba imungda changkhirami. Pisak lakpadagi wari saramba maw mayamdo tumin leina khirami. Maw mayamdo kabo khoidum saba loirabada magi mayumda hankhirami. Mathangi namita thembung amadi phajabigi haijing bothoklammi. Hai thaba malem leisado kadai thamge nangbo. Ima asida leire. Asi haiduna thaba na pisake manakta malem leisabu puduna laklami. Asam tawna leijaba phijat leiteng kaya se chaduna nupa mayumgi miyoi khara haijing kharai puduna nupi mayumda chatlami. Khun leikai miyam changduna hau tawduna thembungi luhongba adu loikhirami. Mathangi ayukta phajabina ngana hogatuna mangolwai tairami. Hai thaba nanano lamtu tai senglibasi nangsu khara yauksinba yadro. Ima ihanida ai dum tawrage. Yadi ngarang talaklaga imungi bahar pumba imaugi kokta thangatpa yaba nate. Nase leirisini masu yumsigi mongni. Thaba manemgi wadu tabada mapungningsda manembu waraujarami. Adubu karisu haida tumina leirami. Madugi mahut magi tawgadaba mathau oina tawrami. Moita imasibo hanadagi isida sumaina adum tawbro. Tawbani. Itay mana karisu haidaba aduda yarani haiduna adum haining ba haibani. Moita aidi hana hayauriba asini. Aingondaga asumaina taruklabadi yaroidabani aidi. Thembung phajabagi wadu tabada thik noklami. Karigina moitana aduk thawaitana nokliba dubo. Nangi khoaido nokningba. Asi haiduna thembungdo pena noklami nakal amaromdana nungthelgi matamduda tharodo pisaki manakta warem ngambolakami. Isi ibema namau phajabi ama phanglabanina wakhal makalamna uida. Ibema hadaki imausidi aina hek pamba haido thokle. Tawthorakpada mit thungba haido hek oire. Kholei khondana nuksiriba aina hek pamba haido thokle. Asi haiduna pisaka tharoga makhoi gi mamaugi maramda wari sari. Tanjaduda thabaso imungdagi tholaklami. Idhamja salaklami. Hoi ibema. Ngahak leredi haijabagi nupi mayumgi mi laklani. Idhamja so haijaba yauraga hallo. Haijabagi aina kauriba asida nana ahiapa sadrabasu yare. Adugi saruk mayamgi soidanaba selangluzo. Thaba manemgi wadu tabada karisu khumda mathwai nungaita imungda changkhirami. Ngahaki tungda nupi mayumgi mi khaisu laktuna imungdo pungnang langlami.
ꯐꯖꯕꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯃꯅꯦꯝꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯖꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯈꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯈꯩ ꯍꯟꯅꯈꯤꯕꯗ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯊꯕ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯃꯩ ꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯁꯣ ꯊꯕꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯣ ꯈꯨꯝꯕꯗꯤ ꯁꯦ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯁꯦ ꯊꯕꯥ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯀꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯥ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧꯅꯤ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯀꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯍꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯛꯇꯒ ꯈꯨꯝꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝꯗꯣ ꯐꯣꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯤꯁꯛꯇꯣ ꯐꯤ ꯀꯥꯝꯂꯒ ꯆꯥꯛꯁꯪꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯕꯥ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯅꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯀꯞꯂꯅꯨ ꯇꯣꯛꯂꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯧꯒꯤ ꯃꯍꯧꯅꯤ ꯊꯕꯥ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯃꯇꯩꯃꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯝꯁꯨ ꯁꯦꯡꯂꯤꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯥꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥꯅꯗꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯁꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯕꯨ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯣ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯂꯝ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯠꯄ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯈꯔ ꯃꯄꯥꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯗ ꯆꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯨꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯁꯦꯅ ꯍꯧꯒꯦ ꯊꯕꯥ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯗ ꯍꯨꯛꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯐꯖꯕꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯩꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯧꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯜꯂꯝꯗꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯛꯇꯒ ꯈꯨꯝꯂꯦꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯄꯦꯠꯊꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯁꯛꯇꯨ ꯃꯐꯤ ꯀꯜꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯕꯥ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯏꯆꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯅꯣ ꯏꯆꯦꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯐꯖꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯀꯞꯅꯧ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯄꯤꯁꯛꯇꯣ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯐꯖꯕꯤꯁꯨ ꯃꯅꯦꯝ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯅꯦ ꯑꯍꯩꯃ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯆꯦꯗꯤ ꯂꯝꯗꯣ ꯅꯆꯦꯅ ꯇꯩꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗ ꯍꯥꯏꯔꯗꯧꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯊꯥ ꯂꯦꯞꯄꯒꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯄꯤꯁꯛ ꯃꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯄꯞ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕꯅꯤ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯄꯤꯁꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯁꯛꯇꯣ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯍꯣꯡꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯄꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯁꯤꯗ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯅꯟ ꯑꯃꯍꯣꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯁꯛꯇꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯖꯒꯤꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯐꯖꯕꯤꯗꯤ ꯄꯤꯁꯛꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯊꯧꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯈꯪꯅꯔꯛꯂꯒ ꯁꯥ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯅꯪꯗꯧꯕ ꯋꯥ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯀꯣ
Ise, kemta khaluno. Aina phanaba singi. Asi haiduna machin manaudu kari tawsige haina wa tanarami. Nakal amaramda napisakto anganba ayuktuda macha ningolgi yumduda prapap sangsilami. Ibema! Ibema! Ima, nasa nupidi tumba hugatri. Aina somda maida netlaga lakli. Aduga mana somda ningaidana tumlaga lairene. Ibunga, nangi nupido yam thuna amukta hudoro. Thazagi nupado manembuki saududa imungda prapap sangkhiduna magi nupido haudoklami. Thazado hakang wawa chalaga haugalagami. Ima, kaino ayuk nga dasa taruklisina. Ibema, ima isa tanadaba yadaba. Arubu wari ama lairene. Asi haiduna pisang na macha nupida phajabina thabado tha leple haibada tamlami. Madu tabada thajasu angakpa haido oirami. Kaino ima na haidubo asengbro. Adudi ima, kanade. Amabi thawegi manakta haujimuk chasi. Asi haiduna thajado masa sengdolaga mama masado amabi thagwegi mayum tamna chakhirami. Nakal amaramdana thauba manau thembungado makhoigi laugi khulangi maramda mamaga wari sanagi khanbani. Adubu mamana macha ningolgidagi halaktaba aduda wado men taba ngamlamde. Nate imana isegida chakhriba adubu kari aruba lei haige. Aikhoidadi kari so hairamde. Sate yadadana chatlini asitani hairamba. Thabon asung mai hauraba kansida kari wakhano aikhoi mana khalisibo. Atomba imagi so achinba leidana chali orini. Khulangdo ngasi neklagumsi. Hayeng phajana neklasi. Thembung mayambana adumna hairakpa aduda tumina lekhirami. Asomdana thajaga pisakado amabi thagoigi da hek thunglerabaga amabi thagoina phida thaduna famali. Ise gi laiwado handakti sida palu haiba yadre. Kaidaroge ne ibema. Ine aikhoigi inamado tha lepe. Inegi laiwado khare akanba ama oina thabiro. Aigi laiwa adugi hairabadi nakhoina haido thajaba khardi wali. Phare adubu nakhoina akanba laiwa tharo hairabanina. Madudagi khare hena kanba ama tharage. Tasengna hairabada thabagi mapamse khara nangi aduna pisakna thabasi pamdabani. Aduna maram oiraga pisakna amabi tanaduna thababu masa yauduna bahotnabani. Asamna pisaki mama masasu amabi thagwaga wari watai khara tawraga mayumda halaklami. Imana ise hoida chalurisibu kari arubagino. Kaino ne dari si phawba kakhatpa nangdri. Hekta laktharaklidubo karigino. Atomba ima se halakpada ngari tamna hayu kaidoge. Ho mangdana sedo yamna wana urami. Adudane kadawrabano haina chalubani. Asi haiduna pisakto isau lang duna mangol darido kakhalakpada makhongdo laithekhlami thabana. Ima asi haiduna thabana manembo ngakpirami. Pisak thabagi makhutu kanthalaga makhongdo thangba hogitawi. Maduda thabana marengi makhutu samge tarami. Sorakanu yani. Ai adum chachage. Asi haiduna pisakto makhongdo thangba horami adubu makhong laithekkhibagi chainaduna thangba ngamlamdi. Madubada thabana jangsinduna manemgi makhutu samlami. Pisak namit adudagi hauna mahakna thabada khaliduga thabana mangonda khaliduga chumlibra lalibra haina khanba horaklami. Adubu mahaki ai mangaire haibu wakhanduna henkibana wakhandu luna khantharamdi. Madugi mahut amaibi thagoigi da chatuna amaibi thagoiga wa kupna khanarami. Adularaga mayumda halaklami. Pisakna mayum hek yaubaga imungdagi mapi honglaga tholaklaga asa thakara puthokduna tholaklami. Sese nasal nupina pirakpani nakhoi miyam samino haidana. Asi haidana asa thaksingdu pisakna thabada pirami thabadi ngakpana loirami. Nongbada adumna tawdaba manemna mangonda nungshina adumna tawrakpa adudadi thabado mapungni yamna nungsijarami. Ise karigino mitluda ira chelidi. Inau thajada nangasi imana ibu nungsibirakpase ai hainingai litana pili. Ngasigi namit asini aina matam kuinadagi ngaijarakpa. Asi haiduna thabado kapthoraklami pisak mamogi wahidu taruba matamda nungaitaba phawraklami. Mahakna mamo asibu kayada otpikhiba naibikhiba mayamdu ningsinglaklami. Imagi bema imana wakhal thenbi oirubadagi imawu imana lamna inthoklure. Imauna panglabi nama ibu amukta ngakpiyo. Ima karigi adumna namawda haibiribanu.
Imana ngangdana kanana ikhoibu ngangani. Asi haiduna thabado hingna kabrami matamda pisakna thababu konsinbirami phajabidi pisakna thababu nungsiriklibase mahakna masebu miroli haijanba adunani khalami. Ima nacha wafam amata singdojage hayuni imauna kari hage haibano. Imada nachana isese thalepe haibado asengba nate oidabani kari haiba asengbani ima na isebu thina tawbaduda nasana khara phagadra haina haikibani. Pisak mama watombigi wada dabada masado humang anapi kanglami mahaki khantha udaba wakhalna mama wahalgi mamitta masa uraroidra haina su pakhatpa phawrami. Adubu masa mamauna singnakhini khanna masado tapna phathazarami. Ima gi bema adugi oirabadi ima karisu hairaroi karigumba imauna mamita masa udrabasu imani imaubu tathi soinaina amuk hana tawraroi. Pisaki wadu tabada thabaga phajabigadi yamna haraujarami thaubaga thembungasu adumangai haraubagi ngamkhai leiramde. Mathangi namita pisakto machanupigi manakta salami. Ima aikhoina inamada tawriba ase yamna phataba thabakni adugi mahina aisu imita isauba phanglaroi. Kaino ibema nangna hariba adubo. Ima ai puknungda napuriba angangdo ngarang kaikre. Asi haiduna thajado hikna kablaglammi pisak majana hikna kapadu ubada mathamoi kaiba haido oirami. He nongdamba karino nangna tawriba asibo mama aina phatraga karigino isana pida tainariba asibo. Ima aikhoi hoji amai bi thagoi gi ta chatuna inamada aikhoina tawriba do kokpinaba amukta haijarusi. Asi haiduna mama masado amai bi thagoi gi dalaklami amai bi thagoi do makhoi ani ubada ingangaklami. Namana sabu kari amu watlibage ise aikhoina khaluriba wakhalase yamna lalamle. Imauda aikhoina tawkhiba phattaba adubu koknanaba lambi amatadi isena takpiyo. Pisakna hairiba wadu tabada amai bi thagoi do kitang dingakpa phawi adubu madugi lambi legadaba mande haina hairami. Madu tabada pisak mama masado amai bi aduda lambi amatadi takpiyo haina haijarami. Phare lambi amadi le tawbatabu namauna pi ado mafam asida purakpadi tai aduga na khoina tawkhriba pumbadusu mangonda haidokpa mathau tai. Amai bi thagoigi wadu tabada mama masado yengni ngaiha khallaba tungda haidokpana phare haina su khallami. Asam tawna pisakna mahakna tawkhriba phattaba pumba imungi miyoisingda haidoklami. Thembungna imabu miro nasana maudabu aduguma thabak mina tabada tukutchabali chat thaubana imana namauda otpanai ba khudeng sindak sindam libani khana nasana khalubani adubu aibu hek pokpa imana asuna torambase ai khradi warawi. Image sauba atomba ima lale matungda asigumba phattaba thabakse ima amuk hana tawraroi. Asi haiduna pisak thabagi mafamdasu lale haina haijarami. Mathangi ayukta pisakna thababu amai bi thagoigi da puraktuna laithau ama tawrami. Namit adugi matung tha ama amuk khara helaga thabado tha liplami. Asam tawna thaba amadi thaubagi machanupa ama phangjaduna yamna nungaina pankirami.